Tha e glè bhrèagha ann an Leòdhas an-diugh. Tha sinn ann an Calanais an-diugh am measg nan clachan. 'S e clachan iongantach a th' annta. Tha na tursachan seo còrr is 5,000 bliadhna a dh'aois. Tha 13 tursachan ann, agus clach mhòr ann an teis-meadhan. Tha iad air an cur ann an cruth croise. Ged a tha mì-chinnt ann, tha e coltach gun robh iad air an cleachdadh air adhbharan spioradail no fiù 's reul-eòlach. Tha daoine ag ràdh gum bi na clachan a' fàs beò air oidhche àraid. A bheil sin ceart, no cus uisge-beatha? Chan eil sgrìobhaidhean againn mu dheidhinn clachan Chalanais, mar sin faodaidh sin a bhith an tomhas air an adhbhar. Chan urrainn dhuinn faighneachd do na luchd-togail mar sin. Tha do bheachd cho math 's a tha mo bheachd-sa. Càit a bheil Seonag? Tha uisge-beatha sa bhotal seo. Deoch eile. Slàinte mhath.